Di sini saya akan memperkenalkan Al Muslim Platinum Lite Package nih teman-teman. Sebelum saya menjelaskan manfaatnya, kita unboxing dulu nih. Oke teman-teman, kita sekarang unboxing ya. Kita buka dulu karena ini masih disegel ya teman-teman. Di sini kita akan buka. Ini ada tulisannya ya, Al Muslim Lite Package. Nih seperti ini ya. Oke. Sekarang kita buka apa aja sih yang kita dapat yang ada di dalam Al Muslim Platinum Lite Package. Nih, ini ada far infrared anion necklace made in Korea. Nah, ini ada kartu petunjuk penggunaannya ya teman-teman ya, seperti ini. Oke, lihat sendiri ya, desain boxnya itu sangat elegan. Ada tulisannya Jisamunse The Korean Black Gem. Kita lihat nih dalamnya apa aja nih teman-teman. Nah, di sini untuk yang asli ada sertifikat Jisamunse nih teman-teman. Bisa lihat sendiri ya. Selanjutnya ada stiker anti radiasi. Teman-teman bisa pasang di smartphone teman-teman. Selanjutnya teman-teman juga dapatkan sertifikat dari JM Medical Korea. Oke, berikutnya teman-teman akan mendapatkan benang cadangan nih atau tali cadangan. Ketika teman-teman kalung atau gelangnya putus, teman-teman bisa menggantinya dengan benang cadangan ini. Selanjutnya, satu buah gelang dewasa. Jadi kita menggunakannya di sebelah kiri. Mengapa dianjurkan dipergunakan di sebelah kiri? Karena sangat dekat dengan jantung kita. Dan juga nih buat teman-teman khususnya para wanita yang sering merasakan datang bulan, tentunya nyeri haidnya tuh terasa mengganggu ya. Nah, gelang ini juga bisa kita manfaatkan untuk meredakan nyeri pada saat datang bulan dengan cara digosokkan aja ke bagian perut yang rasa nyeri nih. Tidak hanya itu, teman-teman juga yang sering merasakan kebas ataupun asam urat nih bisa tinggal digosokkan aja ke bagian yang terasa kebas. Nah, ini nih yang kita tunggu-tunggu. Tasbih Al Muslim Platinum Lite Package. Keren banget ya teman-teman ya. Nih, untuk menggunakannya seperti teman-teman menggunakan kalung pada umumnya aja nih. Tapi untuk hasil yang lebih maksimal, teman-teman boleh menggunakan ini setiap kali beraktivitas. Nah, di sini ada bertuliskan Allahu Akbar ya. Nah teman-teman, di belakang bandul ini terdapat logo S, yaitu Al-Shifa seperti ini. Oke teman-teman, ini rantainya berbentuk segi 6 dan berjumlah 99. Jadi pas banget nih buat teman-teman sebagai alat untuk berzikir nih. Oke teman-teman, adapun fungsi dari Al Muslim Lite Package ini yaitu mengatasi masalah untuk peredaran darahnya nih teman-teman, dan juga reaksi terapinya lebih cepat nih teman-teman. Kenapa kok bisa? Karena terdapat 3 bebatuan alami dari Korea teman-teman. Jadi ada germanium, turmalin, dan juga Jisamunse yang memancarkan far infrared yang mampu menggetarkan molekul-molekul air di dalam darah sehingga aliran darah kita terasa lancar. Selain itu bisa menormalkan irama jantung, lalu bisa menstabilkan tekanan darah juga nih, membantu melawan kuman dan bakteri di dalam tubuh, dan juga menghasilkan ion negatif dalam jumlah besar. Oke teman-teman, sekarang kita coba cek ya berapa besar ion negatif yang terdapat pada tasbih Al Muslim ini. Kita langsung aja, saya punya ion tester di sini. Langsung kita cek ya, buat yang penasaran berapa besarnya ion negatif yang terdapat pada tasbih ini. Oke ya, langsung aja teman-teman. Oke, masih menunggu. Oke, wow, 1321 nih. Jadi ion negatif sangat dibutuhkan sekali untuk tubuh kita untuk bantu mendetoksifikasi tubuh, mengikat radikal bebas, karena radikal bebas dapat menyebabkan penuaan dini dan juga timbul penyakit-penyakit lain nih seperti diabetes, hipertensi, dan juga kanker, serta membersihkan plak dalam pembuluh darah. Nah, jadi teman-teman, tunggu apa lagi nih untuk kesehatan diri sendiri dan keluarga yang Anda cintai? Segera miliki Al Muslim Lite Package. Al Muslim Tasbih, 100% jaminan kepuasan Anda. Asli dari Korea loh.